Dapat ikan gabus mas. Cari nila ini mas. Kalau dapat ikan gabus awalnya. Oke. Selamat siang teman-teman. Hari ini kita cari lokasi dulu ya di bawah sana. Jalannya seperti ini. Kita coba-coba dulu teman-teman. Umpan udang sama anak ikan. Ikan wader. Dapat ikan gabus mas. Mau cari nila ini mas. Dapat ikan gabus awalnya. Oke, sip. Oi, lepas teman. Wih. Lumayan. Alhamdulillah dapat ikan wader.